Kadang banyak orang nang memadahkan bahwa hijrah atau taubat itu butuh proses, tapi ingat bahwa ajal kadada proses. Kalau sudah Allah Ta'ala tentukan batas waktunya, maka kadada satupun nang bisa memajukan atau memundurkan, sehingga jangan ada kata tunda dalam menggapai hidayah. Kadang banyak urang mamadahakan bahwa hijrah atau tobat itu butuh proses, tapi ingat bahwa ajal kadada proses. Kalau sudah Allah Ta'ala tentukan batas waktunya, maka kadada satu pun nang bisa memajukan atau memundurkan. Sehingga jangan ada kata tunda dalam menggapai hidayah. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ali Imran ayat 133 nang artinya, "Bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu wan mendapatkan surga nang luasnya seluas langit wan bumi, nang disediakan bagi urang-urang nang bertakwa." Manusia kadada nang tahu kapan dipanggil Allah. Umur seseorang hanya Allah nang tahu, karena belum tentu bisa kita mendapat peluang hidayah itu datang kembali. Demikian tausiah yang disampaikan Ustadz Muhtar Ahmadi, S.Pd., M.M. di jeda tarawih malam ke-30 Ramadan 1442 Hijriah di Masjid Al Mujahidin di Jalan Belitung Laut, Banjarmasin Tengah, malam Rabu 11 Mei 2021. Ustadz Muhtar Ahmadi menyatakan, ibadah puasa Ramadan disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai upaya membentuk karakter muslim nang kuat, sehingga mampu memikul tugas-tugas sebagai khalifah Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi. Ada empat target yang harus kita capai dalam menjalankan ibadah Ramadan, yaitu memperkuat akidah di dalam hati. Puasa menjadikan hati kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih tunduk, lebih peduli, wan lebih takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wan sifat-sifat mulia lainnya. 3 dan 134. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah, jangan tunda esok. Malam ini juga kita harus banyak istighfar, memohon ampunan pada Allah. Maghfiratin min rabbikum wa jannatin, dan surganya yang disediakan, yang luasnya seluas langit dan bumi. 'Arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin, yang disediakan hanya untuk orang-orang yang takwa, yang menjadi target utama dari puasa setiap mukmin adalah seperti yang dipungkasi Allah di Al-Baqarah 183, "La'allakum tattaqun." La'allakum adalah proses, karena ayatnya bukan fatattaqun, tapi la'allakum. Semoga kita menjadi orang yang takwa. Berarti tidak semua orang yang berpuasa menjadi orang yang bertakwa. Kalau niatnya salah, perjalanannya salah, dan di ujungnya juga salah. Jadi mari kita perbaiki. Allah masih membuka kesempatan kita untuk melakukan istighfar, mohon ampun padanya. Tujuan puasa Ramadan lainnya, ujar Ustadz Muhtar Ahmadi, adalah menahan diri baik dalam perkataan, perbuatan, wan nafsu. Dengan ibadah puasa jua bisa sebagai usaha untuk mendapatkan pintu maaf nang sebesar-besarnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz Muhtar Ahmadi pun mengajak jamaah untuk memperbanyak sadaqah di bulan nang penuh ampunan ini. Bukan karena sudah apa, hanya Ramadan saja kita meningkatkan infaknya. Insya Allah Lazismu KL Al Mujahidin juga akan bertambah nanti perolehannya yang bisa disalurkan untuk para fuqara wal masakin serta delapan asnaf itu. Kemudian lebih bisa menahan amarahnya karena muncul kesadaran bahwa orang yang bisa menahan amarah adalah orang yang cerdas. Sehingga parameter orang puasa yang kedua adalah pada saat setelah puasa semakin sabar, semakin santun, semakin lembut tutur katanya. Wal 'afina 'anin nas, dan juga orang yang melapangkan dadanya untuk memberikan maaf pada orang lain. Orang sering mengatakan minta maaf itu mudah, tapi memberi maaf itu lebih susah. Tapi itulah surga yang disediakan. Kalau kita pun punya misalnya permasalahan dengan orang yang pernah menyakiti kita dan dia belum sempat minta maaf, maka lapangkan dada kita di malam terakhir ini agar dia pun juga bisa memungkasi Ramadan dengan penuh ketenangan dan punya nilai derajat takwa seperti yang dijanjikan oleh Allah. Sementara itu, pelaksanaan keagamaan di Masjid Al Mujahidin di Jalan Belitung Laut, Banjarmasin Tengah ini berjalan sesuai dengan anjuran pemerintah, yaitu mematuhi protokol kesehatan.